hende ta trese informashon robes dilanti i mi ta haya hopi importante no solamente pa kritiká, pa bisa kiko hende ta komprendé fout òf ta trese dilanti fout, vooral ex polítikonan ku ta skosi sa mihó, pero mas tantu mi kier a trese e informashon rònt di dje i purba eduká tambe rònt di dje, pasobra mi ta haya ku asina bo ta stuur aan, bo ta yuda informá i eduká un pueblo mihó. Nos a wak den medionan di komunikashon uso di un grafik último indikando kon malo nan ta pensa ku gobièrnu ta bayendo pa via ku nan ta rete ariba inflashon. Inflashon, ban pone asina aki, ta algu ku ta eksistí pa hopi tempu. Ta e midimentu dor di Centraal Bureau Statistiek unda ku bo ta bai i bo ta midi mas o ménos entre 8000 pa 10,000 tipo di produkto di un luna pa otro, anto bo ta midi e diferensia di preis. I pakiko mi kier a bai riba esaki? Por ta e ta un tiki difísil pa wak, pero bo ta wak un grupo di produkto, pero bo ta wak hala e produkto i asina bo por keda krese e lista di produktonan ku ta e preis ta wòrdu tumá, anto asina ki un, komo ta bisa, un diferensia di preis ta wòrdu kalkulá. Lógikamente e lista largu lo ta mas interesante, pero e ta hopi difísil pa wak. Un kos ku pa mi ta hopi importante ta pa realisá ku kada un di e itemnan aki tin un faktor di peso den un makuto di produkto ku bo ta midi preis na Aruba. Por ehèmpel, nos sa ku kuminda ta un di e faktornan ku mas pueblo ta kritiká, pero pakiko tambe? Pasobra kuminda den persentahe den tur e grupo di produkto tin 11%, 11.3% di peso i tur tipo di kuminda i bebida tin 11.3% di peso den tur e kalkulashon di diferensia di preis, di inflashon. Pero tambe nos tin produkto, por ehèmpel, di transporte i aki nos por wak den kaso di transporte ku e ta kai ariba un 18.2% di full, kasi 20% di full bo pakete di produkto ku bo ta midi, bo ta haya e parti di transporte den dje ku ta un peso hopi hopi grandi. Lógikamente e parti ku ta mas pisá ta e parti di bo hogar: awa, elektrisidat, gas, tur gasto ku ta relashoná ku bo hogar i tantu tambe lógikamente e preis ku bo ta paga si bo ta hür bo kas, si bo ta ban bisa paga bo hipotek. Tur esaki tin un komponente di kasi 26% den full e makuto di produkto ku ta wòrdu midí pa asina bo yega na un diferensia di preis i asina ku yega na kalkulashon di inflashon na un pais.